Latha math agus fàilte gu ar seirbheis. Tha sinn a' dol a dh'èisteachd an-dràsta ri ceòl na clàrsaich agus earrannan bhon a' Bhìoball airson ar cridhean ullachadh airson a bhith a' dèanamh adhradh chun an Dia as ro-àirde. Earb às an Tighearna le d' uile chridhe agus ri d' thuigse fhèin na biodh do thaic. Ann ad uile shlìobh aidich e agus seòlaidh esan do cheumannan. Na bi glic ad shùilean fhèin, biodh eagal an Tighearna ort, agus trèig olc. Fìor theagaisgidh mi thu, agus nochdaidh mi dhut an t-slighe air an tigeadh dhut triall. Seòlaidh mi dhut lem shùil. Agus tàrlaidh mum gairm mi iad, freagraidh mi, agus am feadh a bhios iad fòs a' labhairt, èistidh mi. Am faod òg-bhean a h-uisgrichean a dhearmad, no bean-bainnse a shèideadh? Gidheadh, dhearmad mo dhaoine mise làithean gun àireamh. A' tabhairt buidheachais don Athair a rinn sinne iomchaidh chum a bhith nar luchd-compàirt a dh'oighreachd nan naomh san t-solas, a shaor sinn o chumhachd an dorchadais, agus a dh'atharraich sinn chum rìoghachd Mhic a ghràidh-san, anns am bheil againn saorsa tre fhuil-san, eadhon maitheanas nam peacadh. Oir dhòmhsa a bhith beò is e sin Crìosd, agus bàs aodainn is buannachd dhomh seo. Bidh gach gleann air àrdachadh, agus gach sliabh agus cnoc air ìsleachadh, agus nì iad an cam dìreach agus na h-ionadan garbha nan còmhnard rèidh, agus foillsichear glòir an Tighearna, agus chì gach uile fheòil i le chèile. Cò a thèid suas gu sliabh an Tighearna, agus cò a sheasas na ionad naomh-san? Ag amharc air Ìosa, ceannard agus fear-crìochnachaidh ar creideimh, neach airson an aoibhneis a chuireadh roimhe, a dh'fhuiling a' chrann-cheusaidh, a' cur nan aire an neo-shuim, agus a shuidh air deis rìgh-chathrach Dhè. Oir is ann le gràs a tha sibh air bhur teàrnadh, tre chreideamh, agus sin chan ann uaibh fhèin, is e tìodhlac Dhè e, chan ann o obraibh, chum nach dèanadh neach air bith uaill. Is airidh thusa, a Thighearna, air glòir agus urram agus cumhachd aodainn, oir chruthaich thu na h-uile nithean, agus airson do thoil-san tha iad ann agus chruthaich iad. Feuch, ann an euceart dhealbhadh mi, agus ann am peacadh ghabh mo mhàthair mi na broinn. Chan eil Dia ann cosmhail riutsa anns na nèamhan, no air an talamh, a chumas coicheangal agus tròcair rid sheirbheisich, a ghluaiseas ad fhianais led uile chridhe. Mar sin thugadh Crìosd suas aon uair a thoirt air falbh peacaidhean mhòrain, ach an dara huair às eugmhais peacaidh foillsichear e dhaibhsan aig am bheil sùil ris chum slàinte. Oir mar ann an Àdhamh a tha na h-uile a' faoil a' bhàis, is amhail-sin mar an ceudna a nithear na h-uile beò ann an Crìosd. Agus gun cuir sibh umaibh an nuadh-dhuine, a tha air a chruthachadh a rèir Dhè ann am fìreantachd agus ann am fìor naomhachd. Is amhail a bhios m' fhacal-sa a thèid a-mach às mo bheul, cha phill e am ionnsaigh gun tairbhe, ach coileanaidh e an nì as àill leam, agus bheir e gu buil an nì mun do chuir mi a-mach e. Cluinnidh sinn facal na fìrinn mar a tha sinn ga lorg ann an Ciad Leabhar Shamuel, an 8mh caibideil, agus a' leughadh aig a' 4mh earrann chun an 20mh earrann. Ciad Leabhar Shamuel, an 8mh caibideil, agus a' leughadh aig a' 4mh earrann. An sin chruinnich uile sheanairean Israeil iad fhèin an ceann a chèile, agus thàinig iad a dh'ionnsaigh Shamuel gu Rama, agus thuirt iad ris, Feuch, tha thusa air fàs aosta, agus chan eil do mhic a' gluasad ann ad shlighean. A-nis ma-thà, dèan dhuinne rìgh gu breith a thoirt oirnn mar na cinnich uile. Ach bhì-thaitinn an nì ri Samuel nuair a thuirt iad, Thoir dhuinn rìgh gu breith a thoirt oirnn. Agus rinn Samuel ùrnaigh ris an Tighearna. Agus thuirt an Tighearna ri Samuel, Èist ri guth an t-sluaigh anns gach nì a their iad riut. Oir riutsa cha do chuir iad cùl, ach riumsa chuir iad cùl, a chum nach rìghinn os an ceann. A rèir nan uile obair a rinn iad on là anns an tug mi a-nìos iad às an Èipheit, gu ruige an là an-diugh, leis an do thrèig iad mi, agus an do rinn iad seirbheis do dhiathibh eile, mar seo tha iad a' dèanamh mar an ceudna riutsa. A-nis, uime sin, èist rin guth, gidheadh bheiridh gu cinnteach fianais nan aghaidh, agus cuiridh tu an cèill dhaibh lagh an rìgh a rìghicheas os an ceann. Agus dh'innis Samuel uile bhriathran an Tighearna don t-sluagh a bha ag iarraidh rìgh air. Agus thuirt e, Seo mar a bhios lagh an rìgh a rìghicheas os bhur ceann. Gabhaidh e bhur mic, agus òrdaichidh e dha fhèin iad a chum a charbadan, agus gu bhith am marcaich aige, agus gu ruith roimh a charbadaibh, agus gun cuir nan ceannardaibh dha fhèin air mìltibh, agus nan ceannardaibh air leth-cheudaibh, agus a threabhadh fhearainn, agus a bhuain fhoghairidh, agus a dhèanamh innill cogaidh air a shon, agus innill airson a charbadan. Agus gabhaidh e bhur nigheanan a dhèanamh ola-ungaidh chùbhraidh, agus gu bhith nam ban-chòcairibh agus nam ban-fhuineadairibh. Agus gabhaidh e bhur n-achaidhean, agus bhur fìon-liosaibh, agus bhur liosan ola, eadhon a' chuid as fheàrr dhiubh, agus bheir e iad da òglachaibh. Agus gabhaidh e bhur n-òglaich-sa, agus bhur ban-òglaich, agus na h-òganaich as fheàrr agaibh, agus bhur n-aiseal, agus cuiridh e a chum obair fhèin iad. Gabhaidh e an eich dar caoraich, agus bidh sibh nur seirbheisich aige. Agus glaodhaidh sibh a-mach san là sin o làthair bhur rìgh a thagh sibh dhuibh fhèin, agus chan èist an Tighearna ribh san là sin. Gidheadh, dhiùlt an sluagh èisteachd ri guth Shamuel, agus thuirt iad, Nì thagh, ach bidh rìgh againne os ar ceann, agus bidh sinne mar an ceudna mar na cinnich uile, agus bheir ar rìgh breith oirnn, agus thèid e a-mach romhainn, agus cuiridh e ar cathan. Amen. Nuair a bhios mi a' leughadh earrann mar seo, bidh mi a' faicinn gu bheil aon rud aig na daoine agus rud eile aig a' Chruthaighear, agus ma tha sinne gu bhith a' dèanamh rud againn fhìn, chan eil e a' dol a obrachadh gu math dhuinn idir. Bidh mi a' smaoineachadh air leabhar Leonard Hardie, a bha ag ràdh gur e seo, abair mess mòr a th' agad an seo a-nis, agus abair dè thaghadh a rinn iad de Shàul airson rìgh. Nise, a' coimhead ri Sàul, bha e a' coimhead math dha-rìribh, 's e gaisgeach a bh' ann, 's e duine eireachdail a bh' ann, meadhanach mòr a bh' ann, bha, meadhanach mòr, bha e gu math mòr, bha, cha mhòr nach robh 7 troighean a dh'àird ann, agus bhiodh e a' tarraing urram bho dhaoine, dìreach ri linn a mheud agus na comasan a bh' aige. Ach 's e taghadh truagh a bh' ann an Somhairle airson iomadach dòigh. Bha e a' fulang le trom-inntinn, bha e a' fulang le paranoia, bha iomadach rud nach robh ag obair air a shon, agus 's e rud as cudromaiche a tha nach robh Dia airson rìgh a thoirt dhaibh. Bha Dia ag ràdh riutha, tha sibhse nur daoine annasach, nur daoine shònraichte, agus chan fheum sibh rìgh, tha mise a' rìoghachadh os ur cionn. Ach thrèig na daoine, thrèig Clann Israel Dia, agus bha iad ag iarraidh rìgh dhaibh fhèin, dìreach mar na buidhnean eile. Agus tha sinn a' faicinn sin anns an eaglais an-diugh, tha an eaglais ag iarraidh a bhith nas coltaiche ris an t-saoghal na tha iad ri buidheann eadar-dhealaichte. Tha rudan a' tighinn a-steach dhan eaglais agus chan ann bhon an fhìrinn a tha iad a' tighinn, ach dìreach a' tighinn a-steach seach gur e seo a tha society ag iarraidh, seo na rudan a tha daoine ag iarraidh oirnn a bhith ag ràdh agus a bhith a' smaoineachadh, agus mar eisimpleir faodaidh mi ràdh gu bheil sinn a' faicinn gnothaichean uaine a' tighinn air beulaibh a h-uile duine an-dràsta seo fhèin. Nise, chan eil càil sam bith ceàrr air a bhith a' feuchainn ri cùmhnadh am planaid againn, chan eil sinn ag iarraidh a bhith a' faicinn nach eil ozone layer againn, gu bheil a h-uile duine gu bhith bàsachadh le aillse agus nach bi biadh ann agus gum bi an t-àite ro bhlàth. Chan eil duine ag iarraidh a bhith a' faicinn sin. Ach tha gu leòr bhuidhnean eile ann a tha comasach air a bhith a' dèanamh sin, ach tòisichidh an eaglais a-nis ag obair air suidheachaidhean uaine, agus cha bhi guth aca air an t-soisgeul, oir tha tòrr nas fhasa a bhith a' seasamh an-àird 's ag ràdh, uill, feumaidh sinn a bhith a' coimhead às dèidh am planaid, no an àite a bhith ag ràdh, feumaidh sinn daoine a shàbhaladh o phiantan ifrinn. Agus 's e sin an t-adhbhar gu bheil eaglais ann, tha sinn ann airson a bhith ag èisteachd ri Dia, tha sinn ann airson a bhith ag innse do dhaoine mu shoisgeul na saor-ghràs, agus cha robh sliochd Israel ag iarraidh sin ann an linn an fhàidh, am prophet, an fhàidh Shamuel a bharrachd. Bha iad ag iarraidh a bhith coltach ri càch, a bhith coltach ri na dùthchannan eile, an àite a bhith taingeil gun robh iad air leth beannaichte agus air an taghadh le Dia. Agus mar sin, ged a bha Saul a' coimhead math air pàipear, 's e fìor dhroch thaghadh a th' ann, agus feumaidh sinn a bhith nas faiceallaiche nuair a tha sinn a' dèanamh taghaidhean, gu bheil sinn a' taghadh, chan e rud a tha a' coimhead math dhuinn fhìn, no rud a tha sinn fhìn ag iarraidh, ach an rud a tha Dia ag iarraidh agus an rud a tha Dia a' moladh dhuinn. Seo agaibh a-nis dealbh, dealbh de Dhaibhidh agus Saul, air a dhèanamh le Ernst Josephson. Agus tha sinn a' faicinn gu bheil cùisean gu math eadar-dhealaichte eadar an dithis. 'S e Saul an duine a bha na daoine ag iarraidh agus 's e Daibhidh an neach a bha an Cruthaighear ag iarraidh. Tha sinn a' faicinn Saul an sin, tha aodach air, aodach rìgh air, tha Daibhidh coltach ris am buachaill a bh' ann dheth, a-muigh air na beanntan a' coimhead às dèidh an treud, chì sinn gu bheil an chlàrsaich aige agus tha mi a' creids gun robh feum aca sin airson a bhith a' togail na h-inntinn aige fhèin, dìreach mar a b' fheudar dha fhèin cho Saul airson a bhith a' cluich an chlàrsaich airson an eanchainn aige agus an inntinn aige a thogail, oir bha e a' fulang cho dona le trom-inntinn. Agus bha Saul le trom-inntinn, bha cuideam mòr, mòr air Saul, agus cha robh Saul, cha robh e freagarrach airson an dreuchd gun deach e a thaghadh. Agus bha trom-inntinn air, agus an uair sin dh'fhàs e uabhasach paranoid, thòisich e a' feuchainn ri cur às do Dhaibhidh, bha dà thuras chì sinn far an deach e cur às dha. Agus anns an dealbh a tha seo, tha sinn a' faicinn, an cùl an dealbh, chì sinn colbhan, 's mathaid colbhan lùchairt a th' ann, agus tha na colbhan sin, cha mhòr gum faic thu iad, tha iad air a dhol air ais gu cùl an dealbh agus tha iad, cha mhòr nach eil iad air an dùthaich às gu lèir. Agus saoilidh mi gu bheil Josephson a' nochdadh dhuinn leis an dealbh aige an sin gu bheil rudan mar beartais, cumhachd, an cliù a tha a' tighinn ri linn a bhith nad rìgh, no an lùthchairt, no càil sam bith eile a tha tighinn na chois, nach eil feum sam bith ann, gu bheil iad mar smior, agus tha sinn a' faicinn air an làimh eile, ged nach eil sinn a' faicinn aodann Dhaibhidh, tha sinn a' faicinn duine slàn, duine fallain, duine comasach, duine tlachdmhor agus duine taitneach, agus tha Ernst Josephson a' dèanamh coimeas eadar an dithis dhuinne, a' nochdadh dhuinn taghadh Dhè agus an taghadh againn fhìn, agus mar a shaoileadh sinn, tha taghadh Dhè tòrr nas fheàrr. Cluinnidh sinn facal na fìrinn mar a tha sinn ga lorg ann an dàrna litir an Abstoil Phòil a chum nan Corintianach, a' leughadh aig a' 4mh caibideil agus an 13mh earrann. A' 4mh caibideil agus an 13mh earrann. A rèir mar a tha e sgrìobhte, chreid mi agus uime sin labhair mi. Tha sinne a' creidsinn mar an ceudna, agus uime sin tha sinn a' labhairt. Air dhuinn fios a bhith againn, an tì a thog suas an Tighearna Ìosa, gun tog e sinne suas mar an ceudna tre Ìosa, agus gun cuir e na làthair sinn maille ribhse. Oir tha na h-uile nithean air bhur son-se, chum gum biodh an gràs a tha saidhbhir tre bhuidheachas mhòran, ro phailt chum glòir Dhè. Uime sin, chan eil sinn a' fannachadh, ach ged thruaillear ar duine on leth a-muigh, gidheadh tha an duine on leth a-staigh air ath-nuadhachadh o latha gu latha. Oir tha ar nàdar aotrom, nach eil ach rè seallainn, ag obrachadh dhuinne trom-chudrom glòire a tha nas ro-anabarraich agus sìor-mhaireannach. Air dhuinn a bhith ag amharc, chan ann air na nithe a tha rim faicinn, ach air na nithe nach eil rim faicinn, oir tha na nithean a chithear aimsireil, ach tha na nithean nach faicear sìorraidh. Oir tha fios againn, nan sgaoilte o chèile ar taigh talmhaidh a' fàil an seo, gu bheil againn àitreabh o Dhè, taigh nach do thogadh le làmhan, sìorraidh anns na nèamhan. Amen. Tha snàth a' ruith tro na leughaidhean againn an-diugh, agus 's e an snàth sin sgaradh a dhèanamh eadar toil Dhè agus an toil againn fhìn, dèanamh sgaradh eadar nithean a tha aimsireil agus nithean a tha spioradail, a' dèanamh sgaradh eadar na nithean a tha cudromach agus na nithean nach eil cudromach. Ann a bhith a' leughadh an earrann sin ann an litir an Abstoil Phòil chum nan Corintianach, bha mi a' smaoineachadh mu dheidhinn am fàileadh saoghalta againn, agus ma tha am buidheann a tha ag èisteachd ri seo faisg air an aois a bhios na daoine a tha mar as trice a' frithealadh eaglaisean an-diugh, bidh feadhainn aca, bidh am fàileadh saoghalta a' fàs gu math robach agus a' fàs rudeigin aosta, agus bha mi dìreach a' smaoineachadh air na daoine a bhithinn a' coimhead air an telly nuair a bha mi a' fàs suas, smaoineachadh air duine mar Telly Savalas agus Sabhal James Drury Virginian agus Trampas Doug McClure, William Conrad agus duine a bha Raymond Burr Ironside, duine a bha gu math ainmeil agus air an robh sinn eòlach, agus chan eil na daoine sin ann an-diugh, chan eil iad idir ann, agus tha an saoghal air gluasad air adhart agus tha ginealach a' fàs suas agus chan eil càil a chuimhne aca air Starsky and Hutch, no gin dha na rudan a bha sinne a' faicinn bho chionn còrr is 40 bliadhna. Agus cuideachd, tha sinn a' faicinn daoine a bhios a' cluich spòrs, agus tha cuimhne agamsa, bha bàlla agam agus bha an t-ainm Stanley Matthews air am bàlla a bh' againn. Cheannaich mo mhàthair am bàlla dhuinn son a bhith a' cluich ball-coise, agus bha sinn gu math moiteil, ach cha robh Stanley bochd an uair sin a' cluich ged a chaidh e a dhol gu robh e faisg air 50 bliadhna a dh'aois. Ach tha sinn a-nis a' faicinn Sabhal Roger Federer, agus tha e anns na 40 bliadhna aige fhèin a-nis, agus tha e fhathast a' cluich, ach tha e a' bruidhinn mu dheidhinn tarraing a-mach às a' cho-fharpais anns an Fhraing an-dràsta, ri linn gu bheil e ga fhaireachdainn rudeigin trom air a' ghlùin agus air a' bhodhaig aige, is tha e airson e fhèin a chaoineadh airson Wimbledon. Agus mar sin, ge bith cò th' annainn, ge bith dè cho comasach 's a tha sinn, ge bith dè cho làidir agus a tha sinn, tha am bodhaig againn a' tòiseachadh a' fàilligeadh, agus tha e a' tòiseachadh a' fàilligeadh nuair a tha sinn gu math òg, tha e a' tòiseachadh a' fàilligeadh nuair a tha sinn mu 30 bliadhna, beagan a bharrachd air 30 bliadhna. Agus chan e naidheachd mhath sin idir, 's e gur e droch naidheachd a tha sin. Ach 's mathaid, nuair a bheireas sinn sin a-steach, gun robh oirnn a bhith a' faicinn cho cudromach 's a tha e a bhith dèanamh feum dhen an àm a th' againn an-dràsta airson sìorraidheachd. Tha tìm gu math goirid, ach tha sìorraidheachd gun chrìoch idir idir, agus mar sin, tha còir againn a bhith a' cleachdadh an àm a th' againn an seo airson a bhith ag ullachadh airson sìorraidheachd, a' dèanamh ar taghadh cinnteach, a' dèanamh ar gairm cinnteach, a' dèanamh oidhirp gu bhith craobh-sgaoileadh an t-soisgeil, gu bhith a' dèanamh oidhirp airson a bhith a' cuideachadh càch a chèile, a bhith coltach ris an Tighearna Ìosa Crìosd, agus a bhith a' toirt taic do bhuidhnean a tha a' seasamh airson rudan a tha math. Chan eil sinn a' faicinn gu bheil daoine a' gabhail fa-near ris an seo idir. Tha sinn a' faicinn gu bheil daoine a' dèanamh an dìcheall gu bhith a' lorg, 's mathaid, elixir a nì iad òg a-rithist, agus chan fhaca sinn ginealach a-riamh a tha cho dona a bhith a' dol fo na sgiathan airson a bhith a' dèanamh beagan obair airson na sùilean aca, airson na mionachan aca, agus pàirtean eile dhen a' bhodhaig aca cuideachd. Tha sinn a' faicinn am bodhaig, am pàillean aimsireil a' tuiteam às a chèile agus a' dèanamh a h-uile h-oidhirp airson stad a chur air sin. Agus a dh'aindeoin dè cho math 's a nì sinn agus dè na h-adhartasan a nì iad a thaobh stuthan meidigeach agus science agus rudan mar sin, tha sinn fhathast a' faicinn gu bheil an ùine a' ruith agus son a' chuid as motha againn, 's mathaid gu bheil barrachd gainmheach ann am bonn na glainne na tha ann am mullach na glainne. Agus mar sin, tha mi airson gum bi sinn a' faicinn dìreach cho cudromach 's a tha a bhith ag ullachadh airson sìorraidheachd, ag ullachadh ar n-anam, an anam againn a tha neo-bhàsmhorach, a bhith ga ullachadh airson a bhith a' coinneachadh ri Dia nuair a sheasas sinn air beulaibh an rìgh-chathair le Crìosd na bhritheamh oirnn, agus gum faigh sinn, gun dèan e breith oirnn a tha ag ràdh gu bheil sinn neo-chiontach oir gun do phàigh esan am peanas againn. Ach feumaidh sinn an ùine a th' againn seo a chleachdadh airson seo a dhèanamh, airson a bhith a' ruighinn an àite sin far a bheil sinn a' faicinn nach eil rudan aimsireil cudromach agus gu bheil rudan spioradail prìseil dha-rìribh. Tha sinn a-nis gu bhith ag èisteachd ris an leughadh mu dheireadh againn, leughadh a tha a' tighinn à Soisgeul Mharcais. Soisgeul Mharcais a' leughadh aig an 3mh caibideil agus an 20mh earrann. Agus chruinnicheadh an sluagh a-rithist, ionnas nach robh e an comas dhaibh uiread is aran ithe. Agus nuair a chuala a chàirdean seo, thàinig iad a-mach a bhreith air, oir thuirt iad, Tha e air mhì-chèill. Agus thuirt na sgrìobhaichean a thàinig a-nuas o Ierusalem, Tha Beelzebub aige, agus is ann tro phrionnsan nan deamhan a tha e a' tilgeadh a-mach dheamhain. Agus ghairm e iad da ionnsaigh agus thuirt e riutha ann an cosamhlachd, Cionnas a dh'fhaodas Sàtan Sàtan a thilgeadh a-mach? Agus ma bhios rìoghachd roinnte na h-aghaidh fhèin, chan urrainn an rìoghachd sin seasamh. Agus ma bhios taigh air a roinn na aghaidh fhèin, chan urrainn an taigh sin seasamh. Agus ma dh'èireas Sàtan na aghaidh fhèin, agus gum bi e roinnte, chan urrainn e seasamh, ach tha crìoch air. Chan urrainn neach air bith dol a-steach do thaigh duine làidir agus àirneis a thogail leis mur ceangail e an duine làidir an toiseach, agus an sin creachfaidh e a thaigh. Gu deimhinn tha mi ag ràdh ribh, gum maithear na h-uile pheacaidhean do chloinn nan daoine, agus gach tobham a labhras iad. Ach ge b' e labhras tobham an aghaidh an Spioraid Naoimh, chan fhaigh e maitheanas a-chaoidh, ach tha e an cunnart peanais shìorraidh. Airson gun d' thuirt iad, Tha spiorad neòghlain aige. An sin thàinig a bhràithrean agus a mhàthair, agus air dhaibh seasamh a-muigh, chuir iad fios da ionnsaigh a' gairm air. Agus bha an sluagh nan suidhe mu thimcheall agus thuirt iad ris, Feuch, tha do mhàthair agus do bhràithrean a-muigh gad iarraidh. Agus fhreagair e iad ag ràdh, Cò i mo mhàthair no mo bhràithrean? Agus sheall e mun cuairt orrasan a bha nan suidhe mu thimcheall, agus thuirt e, Feuch, mo mhàthair agus mo bhràithrean, oir ge b' e neach a nì toil Dhè, is esan mo bhràthair agus mo phiuthar agus mo mhàthair. Amen. 'S gun robh an Cruthaighear a' beannachadh dhuinn a' chuibhreann sin dha fhìrinn, agus dha ainm-san gun robh a h-uile cliù. Sin agaibh ma-thà dòigh shìmplidh aig Crìosd air nochdadh dhuinn ciamar as urrainn dhuinn soirbheachadh ma tha sinn ag obair nar n-aghaidh fhèin. Chan urrainn dhuinn soirbheachadh. Ma tha taigh air a ruighinn na aghaidh fhèin, tha an taigh sin a' dol a thuiteam. Ma tha Sàtan a' tilgeadh a-mach Sàtan, chan urrainn dha a bhith ann. Agus tha an dà dhòigh againn a-rithist, an t-snàth sin a tha a' ruith tron a h-uile càil, tha, ma bheil sinn gu bhith ag obair airson na rudan spioradail, airson na rudan a tha prìseil, no ma bheil sinn gu bhith a' sireadh rudan nach eil prìseil, rudan nach mair agus anns nach eil susbaint sam bith. Tha e follaiseach gu bheil cothrom againn agus gu bheil Dia deònach dèiligeadh rinn agus a bhith math dhuinn agus a bhith a' nochdadh tròcair oirnn, ach a bheil sinne deònach, oir tha e cho furasta dhuinn a bhith ag argamaid agus a' deasbad mu dheidhinn iomadach rud eile gun a bhith beachdachadh air an nì a tha cudromach. Bha na seann bhodaich agus na cailleachan uaireigin, bhiodh iad a' feitheamh air an Tighearna, agus bhiodh iad ag èisteachd ri chèile agus ris an fhacal gu faiceadh iad an robh càil aig an Cruthaighear air an son. Bu chaomh leam a-nis, anns an dealachadh, èisteachd ri pìos ceòil a sgrìobh an Clàrsair Dall, clàrsair a bha Bràgar agus à Dùn Bheagain, 's e bàrd a bh' aig Clann 'ic Leòid anns an Eilean Sgitheanach, agus seo port Ruairidh Dhall air a chur ann an co-sheirm le Isobel Meares, agus air a chluich le iomadach neach air feadh Alba, a' cluich anns a' Chovid a seo, anns na dachaighean aca fhèin agus a h-uile càil air tilleadh air ais gu chèile. Ach bu chaomh leam a bhith beachdachadh air an clàrsach a seo agus a bhith a' feitheamh air an Tighearna, a' feitheamh air na rudan spioradail, agus cuimhnich cuideachd, gheibh sinn clàrsach ann an nèamh. Cha dèan e càil a chron dhuibh a bhith a' fàs nas eòlaiche air ceòl na clàrsaich mus fhaigh sibh shuas an sin. Cluinnidh sinn a-nis port Ruairidh Dall. A Dhè na tròcair, tha sinn a' feitheamh ortsa. 'S tusa ar cobhair, 's tusa ar sgiath. Tha ar cridheachan a' dèanamh aoibhneas annadsa, agus tha sinn a' cur ar n-earbsa anns an ainm agadsa. Dòirt do thròcair oirnn, a Dhè, dòirt do ghràdh oirnn. Bi ag amharc oirnn mar do phoball. Tha do shùil oirnne, a Dhè, agus tha ar sùil ortsa cuideachd. Tha sinn a' feitheamh riutsa, ar sùil a' coimhead an-àird riut, a' coinneachadh an t-sùil agadsa, a' coimhead sìos oirnn. 'S e seo an nì a tha beannaichte, a bhith a' feitheamh ort. Tha thu a' toirt ar smuaintean, na nithean a tha sinn a' faicinn air falbh bhuainne, agus ar miannan, agus gar lìonadh le do ghràdh agus le eòlas ort. Tha sinn a' toirt dhut adhradh nad ghlòir agus nad ghràdh, le cinnt gu bheil thusa gu leòr airson ar n-uireasbhaidhean. Nuair a tha sinn a' beachdachadh air an coinneachadh iongantach eadar thusa agus do phoball, tha sinn a' smaoineachadh air cho beannaichte dha-rìribh is a tha sinn. Tha eagal agus dòchas maille ri chèile, agus dìreach mar a tha sinn ag èisteachd ris an ceòl agus a h-uile càil ag obrachadh gu math, a dh'aindeoin 's ged a tha gleasan eadar-dhealaichte, teudan eadar-dhealaichte agus daoine eadar-dhealaichte gan cluich, tha sinn a' faicinn gu bheil thusa, a Dhè, a' cur ceart a h-uile càil. Tha tha sinn a' faicinn ceartas agus sìth ri taobh a chèile. Tha sinn a' faicinn breitheanas agus tròcair ri taobh a chèile. Tha sinn a' faicinn naomhachd agus gràdh ri taobh a chèile. Tha sinn a' faicinn cumhachd agus caomhalachd. Tha sinn a' faicinn glòir a tha nas àirde na glòir sam bith air thalamh no air nèamh, agus cuideachd irioslachd a tha a' tighinn sìos cho ìosal gun urrainn dha coinneachadh an glòir a tha sin. Tha eagal oirnn, ach tha an eagal oirnn, tha an eagal a th' againn air a chur a-mach le do ghràdh. Carson a bhiodh eagal oirnn, a Dhè, nuair a tha sinn a' glòrachadh d' ainm? Cuidich leinne a bhith a' faireachdainn an glòir, a' faireachdainn d' eagasgachd, agus a bhith a' toirt dhut an urram agus an cliù air am bheil thu airidh. Chan eil eagal a' mùchadh dòchas, ach tha an eagal a th' againn gar misneachadh agus gar neartachadh. Agus dìreach mar a tha sinn a' cromadh sìos, ma chromas sinn nas domhainn, tha sinn a' faicinn gu bheil sinn a' fàs nas fhaisge ortsa. Deònaich, a Dhè, gum bi sinn a' feitheamh agus gum bi seo na chleachdadh againn agus gum bi e gu cunbhalach dhuinne a bhith a' feitheamh ort, a' smaoineachadh air dòchas, dòchas a tha soilleir, dòchas a tha gun chrìoch. Deònaich, a Dhè, gum bi sinn gar faicinn fhèin mar do theaghlach, mar do chlann, clann a tha a' dèanamh ar dìcheall airson seirbheis a dhèanamh dhutsa, le cinnt gu bheil thusa gar cumail beò, le cinnt gu bheil thusa gar treòrachadh agus gu bheil an anam againn a' feitheamh ortsa. A Dhè, tha sinn a' feitheamh ort. A Dhè, tha sinn a' toirt dhut ar dòchas agus ar muinighin. Cuidich leinn, a Dhè, a bhith a' sireadh comhfhurt an Spioraid Naoimh. Cuidich leinn a bhith a' dèanamh roghainn eadar rudan a tha aimsireil agus rudan a tha spioradail, agus deònaich gum bi sinn a' dèanamh ar taghadh air do shon-sa. A-nise, gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh sìorraidh Dhè an Athar, agus co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille ribh uile, o seo a-mach agus gu bràth. Amen.